Kepada yang bernama Jero Sari. Jero Sari sudah ditunggu oleh saudaranya di pos pecalang. Jero Sari, Jalan Batanta sudah ditunggu oleh saudaranya di pos pecalang. Atur pinih titiang ring pamekas sareng sami sané nemuang tas mangkin subakti ring pos pecalang, utama ring titiang matur. Titiang matur pinih ring pamekas sareng sami nunas ledang mangda kawaliang irika tas ring pos pecalang. Ayo, matur suksma. Cek. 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 Cek, satu, dua, tiga.